Welcome back to this another vlog. Today I'm gonna visit the prayer cell at Tausiam. I don't think me kakelumbe ki, kakelumbe bam. Today I'm gonna visit and ask the blessing from elders. So here's my village. So I'm finally reached here and I'm going to ask the blessing from my elders. Chang kat, nang de hang i ma pe ga ding du. Nang ne sa sa kai ra hang. Gang kat, ma ni de. Okay, wait a minute. Nang ne sa sa kai ra le. I ne pe gu leng, nang ne sa sa kai hang. Hello. Nang ne kakelum lu ne, a hang du kelum tu ai hang, a gu study hang du. MA lui me ha. I, lui mak rei, amai ting ne, MA first sem te keu la rei. Now, off to another place. Ni hang, i ma pe ga le du ma pe hang e. Ma chak le kelum de. Ni sa sa kai hang lei, sa mak kau du bam leu de ne. Ni sa kai hang lei, chai ne lei. Nang na pe gu mei. Pe ni du i bam da da. Hello. Lau te ma yang, ma ri dei, da school ma ri lei. Si te na weng. Ai nang ni kakelum klo ne, hang du kelum toi hang. Ni school, ni si ki te pe, pui hang du kelum toi hang, ma ze. Ya. Na, a ze ze ko. Nang ni kelum di hang lei. Ai a bam di hang di ne lei. Kang ma, ma lu a. Sina kang ba hang a pe lu hang. Kane. Ai nang ni bam di hang ma ze. They are all my elders who continuously praying for us, and because of them, we are blessed and we developing our education and we are flourishing our talents. Hi, I'm blessed because I had a great number of elders in my village, and I hope that they're going to bless me abundantly. And not only that, we're hoping to see more people like them. And because of them, and because of their prayer, the people of Tausimis are developing in education and flourishing our talent in every part. Thanks for watching this video. Stay tuned for the next video. Bye bye. See you soon.